Welcome back to my YouTube channel Sumber Apoteker. Obat untuk membantu mengobati gejala flu, menurunkan demam, melegakan hidung tersumbat, dan meredakan batuk serta sakit kepala. Alfara adalah salah satu obat untuk meringankan gejala flu. Obat Alfara mengandung paracetamol, fenilpropanolamin, chlorpheniramine, maleat, dan dextromethorphan. Obat ini digunakan untuk membantu meringankan gejala flu, menurunkan demam, melegakan hidung tersumbat, dan meredakan batuk. Dosis dan aturan pakai untuk dewasa, 1 kaplet diminum 3 kali sehari. Sedangkan untuk anak usia 7-12 tahun, setengah kaplet yang diminum 3 kali sehari. Apakah obat ini bisa digunakan untuk sakit tenggorokan? Alfara adalah obat yang mampu mengatasi batuk kering dan gatal tenggorokan karena alergi, disertai flu, nyeri, ataupun demam. Berapa lama sembuh dari flu? Obat yang dianjurkan dengan dosis 3 kali per harinya secara idealnya adalah dikonsumsi setiap 8 jam sekali. Obat ini diatur sedemikian rupa untuk dikonsumsi setiap 8 jam agar mendapatkan efek yang maksimal untuk mencapai kesembuhan dalam setiap kali pemberian obat. Cara mengatasi flu dengan cepat agar penderita bisa segera pulih dan kembali beraktivitas. Tinggal di rumah dan banyak istirahat. Rajin berkumur, banyak minum air hangat, mandi air hangat, oleskan penghangat di bawah hidung, tidur dengan sandaran lebih tinggi, dan makan makanan penangkal infeksi. Baiklah, demikian rekomendasi dari saya. Semoga informasi ini dapat bermanfaat untuk Anda. Sekian, terima kasih.